Nonu governu deside sei destina investimentu Sidade Universidade Aileu ba iha Hera, ne'ebé antes ne'e governu anteriór harii. Kuarta-feira ne'e, Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Soares Martins, hafoin halo tiha audiénsia ho Komisaun G Parlamentu Nasionál dehan, Parlamentu Nasionál ho governu presiza tau mós kompromisu boot ba kestaun ne'e. Nune'e bele dezenvolve sidade universitáriu ne'ebé mak destina iha Hera, liuliu iha área dezenvolvimentu infraestrutura nian. Liuliu iha pontu rua kona-ba sidade universitária, no mós transferénsia graduál kursu medisina jerál, Eskola Medisina Jerál, husi Brigada Kumana mai UNTL, mai Timor-Leste. Ba sidade universitária, nu'udar ita hotu hatene katak antigamente sidade universitária iha Hera, depois ita governu, oitavu governu muda ba Aileu, halo investimentu lubuk boot, selu ba Aileu, mas nonu governu deside atu kansela sidade universitária Aileu, agora destina ba Hera fila fali. Ami husu para tantu Parlamentu no governu bele tau kompromisu boot para atu bele dezenvolve sidade universitária ne'ebé maka dedikadu ona ba Hera, liuliu dezenvolvimentu infraestrutura. Ami ba 2025, ami sei propoin ba governu para atu bele oinsá hahú halo espansaun ba infraestrutura UNTL. Ami hahú ona Fakuldade Agrikultura, mak halo inaugurasaun iha fulan kotuk, fakuldade sei funsiona iha semestre oin mai, i ba oin, hamutuk ho Fakuldade Agrikultura no Enjeñaria, ita sei espande tan ba Fakuldade Medisina, no mós ba pós-graduasaun, ba doutoramentu jerál, i finalmente sei kobre fakuldade 10 ne'ebé iha UNTL nia laran, parese lori tinan 10 ka 20 para atu bele muda 10 fakuldade sira-ne'e ba hotu Hera. Kona-ba transferénsia. No Prezidente Komisaun G, Armando Lopes, rekoñese, molok aprezenta orsamentu, presiza koopera ho Komisaun G, nune'e bele luta mós servisu ho governu, hodi haforsa malu liuhusi fundus. Tenke fila hotu ba iha Hera. Konsentra hotu iha ne'ebá, vila ne'e konsentra hotu iha ne'ebá, i rezidénsia ba estudante sira husi munisípiu 10, ne'e munisípiu 16 sei konsentra hotu iha ne'ebá. Tan ne'e mak ohin sira tau preokupasaun orsamentu ida be 2025 ne'e, ha'u rekomenda ba sira katak uma ne'e, ne'e ita hotu nian, i komisaun ne'e ita-boot sira-nian. Molok imi atu mai aprezenta orsamentu ida be ne'e, imi tenta atu mai hakbesik para ami bele luta ho servisu ho Ministériu Ensinu Superiór, no mós iha governu, para ita bele tanba UNTL ne'e prepara futuru nasaun Timor-Leste ne'e através de ita-nia oan sira ne'ebé ita prepara. Signifika un orsamentu ensinu. Maske komunidade balu antes ne'e la konkorda ho desizaun oitavu governu utiliza rai produtivu hodi harii sidade universitáriu, maibé Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura fó sai ona lista indemnizasaun ba família afetadu sira iha munisípiu Aileu. Antes ne'e, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha oitavu governu, Longuinhos dos Santos, informa, estudu viabilidade ba sidade universitáriu Aileu atinje ona porsentu 100, nune'e sira harii uluk moru protesaun iha tinan 2023. Enkuantu totál orsamentu ba konstrusaun moru protesaun ba sidade universitáriu Aileu ne'e hamutuk dolar amerikanu 800.000. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.